marnon, mga kalagasan o batanon, hakurat sa naray haggudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam hanira igagala. May adabugos ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habursa. Hala na sige kita, an mayor ngan han hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sonatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan han hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sonatahan banda. Sikat gudlabi kun may patron, mga dayo lain-lain nga noong, an kadaman aat to haplasa, nag-aarig hinpagkurat sa sikat gud ini nga sarayawon. Halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gunlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pamustura, kay damo ang haya na gala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May ada bisita nga lagas na, kunalakat nagtuturutong ba, pero namimiling pahindaraga, nga iya ig-aadohin kurat sa mga tao na